Ghi ajâgâ'âna saor. Ghi, sè ajâgâi saor, apasa? Dâgghi' ghun nebbhu rowa malolo. Orèng èjâgâi. Ternyata apa sè nebbhu, ta' apasa, Pak. Ya, ola-ola, ya, ghânèka. Ya, man dalla ala khairin nèko, Pak. Sapa orèng sè aduduwân kabhâghusân ollè ghânjhârânna èkowa. Dinah ko' ngampongnga bhâi jhâ' matowa. Fardu ain, ya, fardu ain. Arè bânnè urusan aduduwân malolo lakonè ghânèka. Dâgghi', Pak, saor, saor, èko. Ghu-lagghu aroko'. Bâh, ma' ta' apasa. Menunjukkan kebaikan. Bân engko' la jâgâi orèng. Ghânjhârânna jârèya padâ ko', patebbhuk bân malaèkat mèyan. Jawab, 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 bagaimana? Nèka, anu nèka, nèka pidato nèka bi' ghulâ jhât semi-semi ghâjâ' kèng ongghuna meppo nèka. Mokol, kèng molaè ta' èghâressa rowa. Arè mo-temmona molè marèn malèndhâng. Jangan pernah kau katakan siapa dirimu, karena musuhmu tidak butuh itu. Jangan kau pernah menyatakan apa prestasimu, karena musuhmu tidak butuh itu. Tapi tampakkan akhlakmu, tampil apa adanya, maka semua mulut akan membungkam, semua mulut akan terbungkam dari sikapmu. Dhâddhi ghulâ bân panjhennengngan ta' osa kabâlâ, ko' rè dâ' iyâ, ko' dâ' iyâ, ta' osa. La papaddhâng akhlakka, kabbhi lèsan sè abhânta ka'dissa' malarat, pasti semua akan mengakui. Karena semakin kita menampakkan siapa diri kita, musuh kita akan semakin membenci kita. Pas lebur ghulâ pas bâdâ dhâbu, ghâruwa. Sè carètana mimpèna Ki Hasani, Ki Hasani, Ki Hasani Sidogiri, sè wali karasa. Dhâbuèpon kadhi ponapa ca'èpon? Pernah amèmpè, pas èdhâbuin bân sè èkamèmpè ka'dinto, "Ad-dunya dawa," bahwa dunia itu adalah obat. Obat nèka ta' kèra èènom mon ta' ghering. Betul? Obat nèka ta' kèra èènom mon ta' ghering. Mon ta' ghering ènom obat ma' jârèya lako jâjâ paèn. Dhu mon ta' temmo tel-ghâtel ngènom mèmbâ dâ' iyâ. Ini kayak gini. Ini kayak gini. Ad-dunya dawa. Dunia itu obat. Jadi mon ngènom obat berarti ghering. Lah, Nabi Muhammad ma' ta' kasokan ka dhunnya. Jhâ' bârâs. Sehat. Mon ghulâ bân sampèyan kan bhuto pèssè, anapa? Ghering. Ghering. Ma' bisa ghering? Yâ jhâreng mon ta' andi' pèssè bâlengngen. Sampè' bâ bâdâ ngoca', "Al-fulus yuhyin nufus." Bahwa uang itu menghidupkan jiwa. Ma fil fulus, mampus. Lah, arèya, arèya berarti padâ gheringnga. Sè apidato pengalaman, ghering, sè akopa padâ gheringnga. Lah, iki bhender kan? Nabi Muhammad èpatabâr èberri'na ghunong èpadhâddhi emmas ta' kasokan. Coba patabâr ka rèng Bidoro Payung.